Movimentu Tane Aas Lian Suku Catraik Kraik lamentavel ho desizaun administradór postu Letefoho no membru Konsellu Suku balun ne'ebé halo koordenasaun ho kompañia CCSC atu halo alargamentu estrada husi suku Letefoho Ermera ba Hatubuilico, munisípiu Ainaro. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili, kinta-feira ne'e. Movimentu Tane Aas hato'o lamentasaun ne'e tanba autoridade lokál konkorda ho kompañia CCSC hodi ke'e fatuk sein husu konkordánsia ho komunidade sira kona-ba projetu alargamentu estrada refere. Autoridade sira uza sira-nia kompeténsia hodi oferese fatuk gratuitamente ba kompañia refere hodi halo alargamentu estrada husi suku Letefoho ligasaun ba Hatubuilico, munisípiu Ainaro. Nune'e sira konsidera desizaun autoridade lokál sira-ne'e la koerénsia no inkonstitusionál, ne'ebé sei fó impaktu ba sosiedade hotu ho modelu dezenvolvimentu ne'ebé la garantia ninia sustentabilidade ba tempu naruk. Denúnsia ba públiku relasiona ho konkordánsia ne'ebé maka autoridade lokál sira hanesan administradór do postu administrativu Letefoho, xefe do suku Catraik Kraik, no membru Konsellu do Suku balun hala'o konkordánsia ho kompañia CCSC iha loron 1 fulan Marsu tinan 2025 atu mai ke'e fatuk iha Kuari Asdan. Maibé la iha konkordánsia maioria husi komunidade hotu, tanba autoridade sira-ne'e uza nia kompeténsia hodi oferese fatuk gratuitamente ba kompañia refere. Ami husi Movimentu Tane Aas Lian Suku Catraik Kraik, ka Motalis, la konkorda tebes ho desizaun autoridade lokál sira-nian ne'ebé maka la konsidera la koerénsia no inkonstitusionál, no sei fó impaktu ba sosiedade hotu ho modelu dezenvolvimentu ida ne'ebé maka la garantia ba nia sustentabilidade ba tempu naruk. Bazeia ba konkordánsia ida-ne'e, la iha fundamentu prinsipál ruma. Ami husi Movimentu Tane Aas Lian Suku Catraik Kraik ka Motalis lamenta tebetebes ho alargamentu dalan ida-ne'e, tanba kompañia ne'e estraga kintál komunidade sira-nian, hahú husi Aimeta to'o Manukoleria ho Baulesuria, iha distánsia kilómetru 8, gratuita, sein indemnizasaun ruma, tanba obedese ba desizaun autoridade sira-nian. Razaun fundamentál ne'ebé Movimentu Tane Aas Lian Suku Catraik Kraik ka Motalis hakarak konferénsia imprensa ida-ne'e atu husu ba kompañia atu deside fila fali akordu ne'ebé halo ona, tanba ami haree husi nia vantajen no dezvantajen sira maka hanesan tuirmai. Vantajen sira maka administradór, xefe do suku ho membru Konsellu do Suku sira hotu iha suku Catraik Kraik, tanba hetan subornu husi kompañia CCSC. Depois, autoridade uza nia podér autoritáriu. Kompañia CCSC mai tula fatuk gratuita hodi atinje nia projetu, depois governu hasai tan povu nia osan hodi halo pagamentu ba kompañia refere. Komunidade sira liuhusi kanál eletrisidade ne'ebé maka agora daudaun komunidade sira asesu ba. Tanba iha hotu estrada leten. Bainhira udan boot, rai sei monu. Kanál eletrisidade sei monu hotu no lori risku ba komunidade aldeia Baulesuria no Manukoleria. Enkuantu Prezidente Motalis, Abraão de Deus afirma, xefe suku Catraik Kraik beibeik ona prátika hanesan ne'e no desizaun autoritáriu suku Catraik Kraik dezde nia kaer ukun to'o ohin loron. Nia hatutan, xefe suku ho administradór postu Letefoho halo kontratu interna ho kompañia CCSC hodi fa'an fatuk ne'ebé sai hanesan fatin turístika ida. Hakarak fundamenta tan katak la iha biban ona, no la iha tempu ona atu pratika esplorasaun no pratika sistema autoritáriu. Tanba sá maka ami hala'o konferénsia imprensa ida-ne'e? Iha primeiru lugár, tanba ami haree prátika, xefe do suku Catraik Kraik pratika beibeik sistema autoritáriu no desizaun autoritáriu beibeik iha Catraik Kraik. Dezde nia ukun primeiru to'o mai iha nonu governu ida-ne'e. Tanba ne'e mak objetivu ne'e maka ami husi estudante lubuk husi suku Catraik Kraik ami opta iha movimentu ida naran Movimentu Tane Aas Lian Suku Catraik Kraik. Para atu bele haree problema no prátika ida-ne'e. Tanba liuhusi prátika ida-ne'e maka ami hakarak harii movimentu ida-ne'e. Nune'e ami haree prátika ida-ne'e sempre eziste iha suku Catraik Kraik beibeik. Tanba ne'e mak ohin ami halo press konferénsia ida-ne'e para atu hato'o ba públiku katak la iha tempu ona para atu pratika beibeik sistema ida-ne'e. I relasionadu ho asuntu ne'ebé maka ami halo press konferénsia, xefe suku Catraik Kraik ho administradór postu Letefoho, sira halo kontaktu internu kompañia hodi fa'an fatuk ne'ebé maka sai hanesan foho ida. I ao mesmo tempo sai hanesan mós fatin turístiku ida iha aldeia Baule Suriana Manu Kaliria. Karik sira-nia ezijénsia ne'e autoridade lokál sira la tau ba konsiderasaun, mak sira sei halo asaun pasífiku no posibilidade bele lori to'o iha tribunál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.